Atha kho bhagavā etamatthaṃ veditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yamhi nāma yāvatati nāma no, yo vītalobho amamo nirato, paṇuṃ na kodho abhinibbuttato, so brāhmaṇo so samaṇo sa bhikkhūti. Cakkhudānasutta. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pippaligguhāyaṃ viharati. Tatthahaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti. Aññatra samādhiṃ samāpajjitvā. Atha kho āyasmā mahākassapo tassa saddahassa issena dhammasamādhimā vuṭṭhāsi. Atha kho āyasmato mahākassapassa dhammasamādhimā vuṭṭhitassa etadahoti: Yannūnahaṃ rājagahaṃ piṇḍāya paviseyyanti. Tena kho pana samayena pañcamattāni devatā satāni ussukkaṃ āpannāni honti āyasmato mahākassapassa piṇḍapātapaṭilābhāya. Atha kho āyasmā mahākassapo tāni pañcamattāni devatā satāni paṭikkhipitvā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya rājagahaṃ piṇḍāya pavesi. Tena kho pana samayena sakko devānamindo āyasmato mahākassapassa piṇḍapātaṃ dātukāmo hoti. Bhissakāravānaṃ abhinimmitvā taṃ taṃ vināti. Tucchā asurakiññā tasaraṃ pūreti. Atha kho āyasmā mahākassapo rājagahe saparāṇaṃ piṇḍāya caramāno yena sakkassa devānamindassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Atha ca kho sakko devānamindo āyasmantaṃ mahākassapaṃ dūrato vā āgacchantaṃ disvā nagaraṃ nikkamitvā paccukkhanitvā hatthato pattaṃ gahetvā garaṃ pavisetvā khattiyaṃ odanaṃ uddaritvā pattaṃ pūretvā āyasmato mahākassapassa adāsi.